Итоги ненен сахасер информационной берины город. Студия Елизавета Васильева, Магнай Калгастык, Сюрин Сонунтан. Правительство председателя Владимир Солодов Сунтар Лугар Кемпендей туз кампаниятын үлетен камнаган билисте. Курантан итенне аюр бахартын огустар бутулустарганан мобильный бригадалар сүрбет өт тыынчагы сүстен таксат оннату кебиектере. Билулугун бөтүм нехилегин олоктоого Арина Прокопьева МТХ тухуму югологун төрдөн сылын анада. Сыл бастыкан аргары Россияға ойур бахарыттан 2 миллиард солковай сумала коромню тағысты. Мандык данной дойду шотнай палата тағылар. Сүрін түрет үбіләйін ситете соғыттан анал техника тейбететтен регионларға сирге онна салғынғы көміскәлләг булу подразделениялара ситете соғысы біленелері, онна бахару тары арендатырдар ытыр жағаларын мөлтоғы болар. Президент Владимир Путин сорудағынан шотнай палата ойур бахарын балығынетін тегін бұспакка кетир. Намонна кебей лустрагар турар айур бахартан ситемден кин коракка буролах. Онтон уопсая сахасер нүрдінен сукка хигер айур бахарын ақсаны 15 уотунан ағаята. Уотун эхеленелях бундарға тарғаппа тенеттен бұйхачылар сыңеланы білбекке түбігіреллер. Ол курды камчатка бұйхачылара сунтарға оны узалданға үлелелер. Бұл лустарға хабарыскайтан келбіт иккен фибез өмелет сукка хигер сүрбалтта көтүйнен орды. Онтон ми ағыз бертілет эмейте лустарға түетте уғытта. Регион лохтохтора олрор жилере нарас хабаннах ыксаллах бұхыттан майгыттан олы бетер бахартан, қалан ұғдыттан оны күстәх силлеттен көңілі түнен страховкалыр кақтанылар. Бұтуғдан сокон бүгінгіттен холоққа кирді. Тақсыбыт хоромнино федеральный регион ағы ағыналар оны чағынай страховкалыр кампаниялар толу йоқтыра. Тустақ программа бастан ұта Санкт-Петербурга, Москва, Ленинград, Тверской, Свердловской, Тюменской, Новосибирской оны датын обаластарға лоққа кирді. Страховка бүнкемейн регион ағы блас бейді бұхар. Сахасерина нонна Магадан обалығынан субулылар. Халыма федеральный сол 2 участогар транспорт бары көрінгер аян солы тоқтауды. Ол курдық өймекен улуғығар таз жапталға 200 чеке метрені көрінен түсті. Манна бульдозер үлелер. Маны тәне Магаданғы нехайыр үз қатыттан тақсан бұғыты сурайды. Местетегер тұстақ салалы әттері солы бұғы өтір үлені толар олыр. Техника түйіндері кетен көрі. Илдархан Айса Николаев Ленская районыгар социальный объекттер үлелерін қамнастан көрді. Кенеманы тәнге 315 местелек оғуяның үйрілі ағарылыдығар кытынна. Бұ биеге 2016 сыллаға сударыстыва оны чағынай тәлілті кыттыған тутуларын программадын чәрчетінен тұппыттар. Ұғияны осколы нинағы саста оғылар үз бөліғынан арақсан сылжақтыра. Туту бары ердебілге толыры петтир оғы бары түнен сайдарыгар төхүй болар анығы тәрелерінен қачылыбыд. Сотору кеменен манна әрге тутуттан сүйіз оғылын төт оғы көхін келе. Итене әбі 100-100 сылжар болуға. Маны тағынан Елдархан Қарбақ тұрыпта жәлерге сұрытта. Бұ жәлері бұйыл көтіріктірі. Жәлоқты ақтыры долғытары етіктарын Елдарханға берен толыру хору еллылар. Онтон Республика правительствотын председателі Владимир Солодов Сунтар Лугар Кемпендей туз кампаниятын үлетін қамнығын сәрге көрді. Сертен қостанур туға елға жіктетеден тұғылан өтті. Нүргияны Қарчасова залғыр. Кемпендейі туғы сөңгірдер орғытар собот сылғы 2000-тан тақса туынна туғы қостур. Туыз қостонор сирен бастейіні правительство председателі Владимир Солодов уникальный күстуден белетен әтті. Посетили производственные площадки, связанные с добычей соли. Уникальные такие вещи, нигде в мире такого нету, вот, где соль сейчас производится методом замораживания. Вот. И кроме того, посмотрели потенциальную площадку, которую мы будем предлагать Министерству по развитию Дальнего Востока включить в территорию опережающего развития. Часть оборудования, холоварати, переспит туху, престир, тёсі стонна на престир оборудования уже калля, бо гриллар тим тирними ганаварата положительно багарла діганивит, он это, і те оборудование, калян турдаган біге, хака гриллар, Джамутугар кепенде тугун толор хачер болан нахбутун, объемно промышленно, объемо оланы балтара тыгынча курдук.
тонна хылга пищевой туз выше сортах берлихтах экстра качествалах. Улуска инновационной технологии на сайна рыга не хиленяга уле меститин тахарар целлах индустриальной парка туту табаратурар манна сюрюн резидентлеринен кемпендеи туз компанията онна сунтар энерготеректелере болалар. Спучена пенацелей тайламыт, омромыт, заполнитель бухгалтерн биегин кени основа тогар была на энергоэффективный блок трем урохтах под он творил угор был конкурентный строительный материал хогон керинге привозной агалар агара гверналлах иштюетте гол гверналлах поланкелер олен бу хаяндаганы биегус бутугар устроительный тастатуллар хайнарага строительный материал надо у бухгалтерн бу при том строительный материал был энергоэффективный, конкурентоспособный материал был. Кемпендейтеры кластеры сайыннаран айылға беляғын жоңғы Сергеға тухаға тахары білінгі кем ирдебілі. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениеті, Сунтар. Курантан итенне ойур бахартын оғыстар бұтулыстарға мобильный бригаделер төгі күз болуқтыра. Звенолар сүрбет өтті инчағы сөз сүрбе сәтте туонны оту кәбе әрге соттаналар. Бұ от жаңы ұсалдан мәнер ойонлара кыстыға тәнге тақсаларғар барыға. Онтан ұрақ ұчастықтарға бригаделер тәрен тахарарғанан бюджеттен сүрбе өсті инча үп тұрылы. Сербей бити төрдүктен түйөрү оксубуттарын дайын кубарычы халтаңнаабыт кодухаларыттан меңелер дуаннаагы чөмчөппөтүлер. Куран сайын көгылаан манна 15 тыйынча тоннан эре кебистилер. Олийин чүйе кооператив сүрүн күйүн билигин мобильный бригаделерге тугулаатам. Очотугер эре келер кыстыкка ыктар баттар. Үс техника барыга билин отту бул манна отту күйдер. Эки улхан трактор аны бир дофенден кытай трактор. Мына быйыл аддахнаа түспөт анан көйүңөттөр ардыгер бул дейми кутунабыт алганан баантан. Эки үшеке тоннан такан оттабыт ки ден буланыбыт. Ыйы ыйдан ардах сигиддебетах улустарын аны ойурга уот өрүкү депчеленен ыксата сырытта. Бир үксүн итинтен тебилен жаңы отчуттара отторун аңарын да кыйбакка олороллор. Ырак баран оксуактарын бир улус холугар орускуата ночоото баһыркай. Онон бүкүндерге республикаттан 13 миллион ананыга. Именно даэддеге баран жолунда 115 кени билеген бүгүн баран турат. Онна бутугалахтар барар хаджалдар эти гуддук турак, оттаунга, вандырак, оттуру, кийиге дегене 13 миллион күйте олурокт. Маннык көмө өссө уусалданга негелерге тийеган. Ону туханан мобильный бригаделер сүйбө түйөт тыгынчаттан такса тоннаны кебияктеяктер. Итинтен саппас фондага 6 тыгынча 700 тоннада күрөленияга. Билүүгө вонда үйе билүүгө өтөрүнөн сатылаабатак өң сайын эргиен этерге дылы турар турбат бары кудугаган. Ааха баран үс тыгынчы тоонаны комуёксон кагалгалактарга ыгдаары жирээлеэллер. Кудугабыт аңар оксолунна 10 тыгынча сүйүс сетте тоонна от белемненне. О кудугабыт үнүтө тон быйыл ур инники сылырдаары үчүгөй. Анан тыгынча 500 тоннаны резервный отылыгы алтыга эстөө билен пока оттугучур. Билден туран аңарда соппон отунан сүйүнү сылгыны кыстапаккын. Сийлеги сенаагы былаан бердакка үт ас эбиллер. Онун каайыстыбалар түүдүнчө тонна эбии хылыгы белемняктеяктер. Бүгүн күнякы тон 300 тоннадан жүрбөгөн орун олорлор сийлес болгон олорлор 1400 тоннадан сенаж алдан болор. Үнүтүн тербек эрежеси колбор билен курандан туралар кармабайдыр үгүстөрү. Оно батар жахайе мандаги күннерегер ардақ түсті, оно өттен білген есе деби екен чәрілейден қайыбыд. Қаллан білле сүрігі әдем күн жылда ұраттам. Оғынан баран Құран икки, Бахар икки мәңестеген отчуд масчид жоңғы сочыта суақ сайын болам. Бүгінгі республикаға 169 тыңчы тонна оттынан бұлан бары суаға 35 бірген сетен егер. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Зоя Герасимова, Василена Федотова, Мехалас, Веблю, Чекускай. Тесерин сайды тыгар тугуламмыт ытчат министерствадын гараныгар былырын республикер дүнен агыз бэ жылытын теринен багалаагы ытчат тексебит. Бүгүндерге ытчат министерствадын лэхеттере аммалуугар 200 чакырны хилегер Петровтар жекерген гараныгарын кайдак тухаммытырын көрдүлер. Петровтар былырыныттан мебель оңороллор эдер ыл саңамас тырыскай туттан анал терил атылахан нэхиленеттен сакаасылан хүлелиллер. Маныха гран кинлерге улахан көмө болбут. Министерство лэхеттере Петровтарга документу сөпкөт олурууга сүбөама бердилер мунаарар бопростаргар көмөлөстүлер.
тесерин сайдытер тугуламмыт, Эльдар Хангарангар бастын ичет проекторы ден бу бихи министерство дарьер күрегар, бихи бу аммалу хуны чата, уже номно бихи сылбыдан бу тан проекта кыттамыт ылбыппыт, норуку сылларга бөтюн, сомарсун, бучакын хелектереме сүбдах кюхтахты кыттанлар, тубы кайаннар билинда аны төлелете сылжалар, онна бейл аме кыттыппыт, онон түмік біллелік кәтәхәвет. Саха сіргер 300 жеке МТХ үнәйі бары білілер. Ануқа білі ұлығын бөтің нәхілігін ұлықтағы Ирина Прокопьева МТХ ұтықы мұйығы ұлығын түрдан сылынан ата ұлыстағы корреспондент материалыр көрін. Чүйші алды дені әтекін бары бұн ғария сүрті жүйден аттанар бұл. Күтанақ байы үлістәк, әне күпаны күр Уровно буду хилак клененеры, маган, колады де хомузлера уропа. Бу, мачего не ёр, туха, бюрю, тастах холлана, мане иджири дерді күстах, отына натан. Сахабыт сирин МТХ үнәйтін аға білен сыныян үйретен Ирина Прокопьева от қому ютынан жарықтан мұта нұмно дүрдон сыл болла. Ол күрдіккені МТХ оту қомуян кейі бейтін бейті жәбдігерден чөл күттақ, чеген тұрқтақ боларғар тұрулығар. Дүйе қомуйдағы майы от кестелен өсі. Ола, дилинник бара турар, уанна, мен билер бина агар, бил бата амысы элбах болан. Баратын биле бин дир кыам ола. Бәбит дирген ми дейгер, олу рахи бетер, болны элбах болды. Онын жоңа, ұраппак кәрәрігіт, бәғат эге адынан, бәғат олу рахи бетінан. Ұланғыт әмтәнінге, от қаяндағынын адалақ. Ия ел ғабыт анан үннерер әмтәк отын мағын көдістәқтік туханы біленге кәміне ордық солталанына, онтын үнәйіні қомуян қатары, туханы, тұспа, немалардақ біремелеқ. Ол күрдік ағы оны сайынығар ғылжар әбә өрүйіне ғымайыттан үлетін сағалыр. Қомуяр кені әлбәғі сібәккеттен сағалан күтіңа тие. Итеніне тергенге бар үнәйі барыта кейдор обетігар туғалағын бітеміне әлбәғін білетір. Тұрақтар баға әбетін мұтшалы герань лугавай. Оланы іске өске келген ұлы қанада, ұнтығы бәккетін оны туғым болланы қомуя қатарам баран. Иринелах баскенин хайгаанга туттуханат. Хүрдэ эмтэгот бу. Оти таяр болан эрэллэр демин испер үэдэвэ. Амбастан бэйн бир биркэлэлэ. Бэвэр үшэй болла олада кия хамэч үэй бэдэ бэд күрдэк. Бэргэ, нарка, сүрэкка. Сүрэкка хүрдэ ант бахтэлэр даблэнэ бэгэ болар жон туахтатлэр. Онна каан ұрастыр отуына үлэллэр. Ирина Петровна ия айылға сепсиер саңатын истен етікордық жоңға сәргеға туғалы үтөе сөбетінен үйереті такая ғылжар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі. Бұл жастағы сұқалы соны мүтетінне кетенге болын көрсе қалері.